Munasqa amigos, imaynalla. No sé si qankuna cuenta qukunkichikchu, sapa día yachananchis tiyan imatachus ruwayta. Hatarisqanchikmanta pacha camamanta hasta puñunanchiskama. Camamanta hatarinchis chayqa ninchis rich'arisachu manachu rich'arisa. Puñullasaraqchu manachu puñusa sayarisachu. Mayllakusachu manachu mayllakusa. Kay ropawanchu trabajoman risa wak ropawanchu risa. Imatataq desayunasa haqaytachu kaytachu. Autopichu risa chakipichu risa. Sapa día kawsayninchikpi yachananchis tiyan imatachus ruwananchis. Pero munasqa amigos noqanchis runa hinasqa pantanchis. Mana ruwanasta a veces ruwanchis. Chayrayku kaypi salmista ahina niriwanchis. Salmos hatun t'aqaynin 5 huch'uy t'aqaynin 15 nin ahinata. Señor, tutamanta qan uyarinki parlasqayta. Tutamanta qampaq ñawpaqaykiman hamusa. Ahinata salmista nin. Tutamanta ñawpaqaykiman hamusa. Tutamanta qan parlasqayta Dios uyarinki. Munasqa amigo. Tutamanta qan Dioswan parlanayki tiyan. Y kaypi Jeremías hatun t'aqaynin 33 huch'uy t'aqaynin 15 nin ahinata. Dios niwanchis ahinata. Noqamanta mañakuwaychis. Noqa yachachisaykichis. Noqa rikuchisaykichis. Hatuchis bendicionesta maypichus pakasa kasan niqankunapis rikunkichischu. Pero mañakuwaychis oracionpi nin. Clamakuychis Diosta. Mañakuychis. Munasqa amigo qan yachankichu imaynachus q'aya kanki. Maypichus q'aya kasanki mana yachankichu. Pero Diosmanta mañakunki chayqa yachanki q'aya maypichus kanki. Dios kawsayniykita guianqa. Munasqa amigo tal vez kay día kama a veces noqanchis decisionesta ruwanchis mana ruwanasta. A veces mana yachanchischu maypichus kasanchis, a veces mana yachanchischu imapachus kanchis, mana ima yachanchischu. Imaraykutaq chay pasan. Munasqa amigos, imarayku? Mana Diosta consultanchis chayrayku. A ver, kunan día noqa hamuyman karqa uj puka sakuwan, uj q'ellu q'ellu camisawan, y uj q'omer corbatawan. Qankuna asirikuwaqchis karqa. A veces noqanchis ahinata decisionesta tomanchis. Yachanchis mana kusachu kasqanta. Pero noqanchis caprichunchikwan, orgullunchikwan, ninchis aynapuni, kaypuni kusa, aynapuni kusa. Mana Diosta consultaspa noqanchikqa imastapis ruwallasunman. Si kunan día hatuchis llakiykunasta kawsayniykipi apanki chayqa, uj día qanqa chayta decidiranki mana Diosta tapurispa. Chayrayku kamamanta hataytawan Diosmanta mañakuy. Payta niy, Señor, kunan imatataq ruwasa. Kayta rantinay kasan rantisachu manachu Dios, a ver yanapaway, nata sabiduriata quway. Yachachiway imatachus ruwanayta. Qan ahinata Diosta ninki chayqa, Dios bendicionninta kawsayniykiman apachimusunqa. Chanta qantaq sabio kanki. Qantaq decisionesta sumaqta tomanki. Munasqa amigo, Diospaq bendicionnin kawsayniykiman chayamuchun, ahinallatata hamun qarpaychu. Sapa tutamanta Diosmanta mañakuy. Diosta tapuri imatataq kaywan ruwasa, imatataq haqaywan ruwasa ni ahinata Diosta. Y Diosta yachachisunqa. Munasqa amigo, bendiciones qampaq y q'ala familiaykipaq.